G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ teˇ geh daꞈ kehˬ jaˇ ve bon awˬ hk'aw gaˬ la leh, daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ peu leh, a shaꞈ teꞈ leh kanˇ paˆ cawˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ bon hkawˇ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve awˬ bon jaˇ. Chi teˇ shiˉ htawˇ, G'uiˬsha bon awˬ pa taw Liꞈ hpu shinˉ nyi, aˬ htuˇ shinˉ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ g'a piˇ ve pa taw, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve hk'e, teˇ le le htaꞈ htawˇ awˬ bon jaˇ tehꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, kanˇ paˆ cawˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 16, 17 awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ piˇ ve htaꞈ pa taw cawˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw lehˬ, hk'aˬ hk'e te leh biˇ ve chaw leh daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon gu taˍ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, Liꞈ hpu lehˬ maˍ piˇ ve, venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, k'awꞈ daꞈ la piˇ ve leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te tuˬ maˍ piˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ awˬ pon Liꞈ hpu lehˬ awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ awˬ pon, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon Liꞈ hpu lehˬ awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teh taˍ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ cuˇ leh, leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon gu taˍ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai veuˬ. Liꞈ hpu lehˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu meuˆ keu leh dawˇ pawˍ piˇ leh bvuhꞈ taˍ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi lehˬ, k'awꞈ daꞈ la piˇ ve, venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te tuˬ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ baˬ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ biˇ la tuˬ te piˇ ve, hpeuꞈ maˍ piˇ ve, sheh k'ai piˇ ve, uˉ peunˍ piˇ ve, a sheh ngaˬ hui g'a kaˇ-oˬ le. Chi ve htaꞈ k'ehˬ chaweh g'a k'oˆ k'o, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ leh kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui g'aˇ nuˇ htaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ htaˇ dawˇ sha tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ htaˇ, cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui kawˆ tuˬ awˬ ceuˬ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ hanˉ ve nyi ma piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htaˇ, dawˇ sha gawˬ lehꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ပြဿနာ haˍ kuiˬ pa haˉ g'a hpuˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve maˇ daꞈ ve leuˆ yuˬ g'a tuˬ, yaꞈ k'aw ceh lo huˉ a leh hk'aˬ teˇ caˆ k'ai cawˇ ve, maˇ daꞈ ve yaꞈ k'aw daꞈ ve yaꞈ k'aw leuˆ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui suh ve naˬ ve g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve kanˇ paˆ, chehˇ sha ve a shaꞈ, co tiꞈ a tiꞈ a shaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh naˆ hoꞈ ve uˉ peunˍ taˍ kuiˬ awˬ ti, naˆ hoꞈ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ mehˆ shiˍ hpaw la piˇ ve, naˆ hoꞈ ve neˇ haiˬ uˉ peunˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ paw piˇ ve, kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ co ha hpawˇ mehˆ shiˍ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ shaˍ shaˍ naˍ shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ a shaꞈ tanˇ leh bon hkawˇ maˍ pa taw, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ mehˆ shiˍ hpaw la leh nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ saˍ laꞈ lo Yuˇdaꞈ taˍ bon hkawˇ pfuhˇ loꞈ la leh bon hkawˇ awˬ yawˇ shiˍ pa taw, mehˆ hpaw la leh nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve, naˆ hoꞈ ve mvuhˇmiˬ, naˆ hoꞈ ve miˬguiˬ, naˆ hoꞈ ve nyi ma, naˆ hoꞈ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ paw piˇ leh daꞈ la tuˬ, hpeuꞈ maˍ piˇ leh daꞈ la ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, tawˍ daꞈ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ kanˇ paˆ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, fawˉ mehˍ ve tuꞈ hkanˍ ve ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve a shaꞈ teꞈ leh kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ hpawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. A sheh k'oˆ k'ai peuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Kanˇ paˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˇ g'a ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi hteˇ htaˇ, oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ 3000 hpaˆ hk'e cawˬ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ ve hpaˍ shaˍ, Hinˍduˆ ve hpaˍ shaˍ, Muˍsuˍleˍ ve hpaˍ shaˍ, Buddha ve hpaˍ shaˍ awˇ ceuˬ chi awˬ hk'e miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ uiˍ ve hpaˍ shaˍ lonˉ awˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Hkriꞈ yaˇ ve hpaˍ shaˍ ve awˬ g'aˇ yuˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'e G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Muˍsuˍleˍ ve awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ awˬ hk'e Koˍranˍ k'oˆ ve yawˇ hui ve Liꞈ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Hinˍduˆ ve hpaˍ shaˍ ve awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ awˬ hk'e Liꞈ hpu awˬ hk'e Riˉbeˍdaˆ tehꞈ k'oˆ ve, Riˉbeˍdaˆ. Buddha hpaˍ shaˍ ve yawˇ hui ve awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ awˬ hk'e Piˉniˆkaˆ toˇ poˬ k'oˆ ve le, Piˉniˆkaˆ toˇ poˬ k'oˆ ve. A shu hpaˍ shaˍ yawˇ caˉ daꞈ ve awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ Liꞈ hpu cawˬ ve. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ hui ve Liꞈ hpu awˬ hk'e daꞈ kehˬ ve Liꞈ hpu Holy Bible, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ cawˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu k'oˆ ve, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ shaˉ caˆ Liꞈ hpu hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ nyi hpehꞈ pa taw, Liꞈ hpu awˬ lawn caˉ daꞈ ve kaꞈ shiˍ tcuh laˇ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ lawn bon cuˇ yiˍ aꞈ caˉ daꞈ leh chi hk'e shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ suhˉ hk'a peu-eˬ 66 dawˇ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ Liꞈ hpu suhˉ htaꞈ bvuhꞈ ve awˬ hk'e, 1000 hkawꞈ ha hk'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ paˍ awˬ hk'e, Liꞈ hpu bvuhꞈ paˍ awˬ hk'e 40 g'aˇ hk'e cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ bvuhꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve tawˇ hkawˇ hk'e Heˍbrehˇ, Greek leh Aramaic tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ le, Aramaic tawˇ hkawˇ shehˆ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ka naˉ uiˍ ka naˉ ehˉ maˇ cawˬ. Chi pa taw ka naˉ uiˍ htaꞈ 1228 hk'awꞈ htaˇ ka naˉ uiˍ pehˬ keu ve yoˬ. 1557 hk'awꞈ htaˇ ka naˉ ehˉ k'awꞈ pehˬ keu ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn le. Hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ka naˉ uiˍ hk'a peu-eˬ 1189 maˬ Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Liꞈ hpu bvuhꞈ ve awˬ ti awˬ hk'e Aˍshaˆ taiˆ, Uˉyawˇpaˆ taiˆ, Aˍfriˆkaˆ taiˆ awˬ hk'aw chehˇ leh bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ka tiꞈ 1260 maˬ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo te-o tehꞈ k'oˆ ve, a meˆ piˇ laˇ ve tawˇ te-o tehꞈ k'oˆ ve, 6468 maˬ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ la sheˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ prophet k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ 8000 hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo na nyi laˇ ve tawˇ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ leh le, a shu le k'oˆ leh na ve na nyi hkawˇ 3294 hkawˇ na nyi hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ ngeh jaˇ ve ka naˉ ehˉ awˬ hk'e, Yoˇhanˬ liꞈ 11 ka naˉ ehˉ 35 hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ hawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ tawn hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ zuhˬ jaˇ ve ka naˉ ehˉ awˬ hk'e, Iˉsaˍtaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ 8 ka naˉ ehˉ 9 hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ zuhˬ ve ka naˉ uiˍ awˬ hk'e, Chiˇ mvuh ve liꞈ 119 hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ ngeh jaˇ ve ka naˉ uiˍ awˬ hk'e, Chiˇ mvuh liꞈ 117 hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu dawˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ ngeh jaˇ ve awˬ 3 Yoˇhanˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ dawˬ hk'aw shu aꞈ kehˉ zuhˬ jaˇ ve awˬ Chiˇ mvuh ve liꞈ hpu dawˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, chi awˬ liꞈ hpu aꞈ caˉ daꞈ leh shiˍ cawˇ ve lehˬ, ဗဟုသုတ a ciˉ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui ve Laˇ huˍ ve liꞈ hpu awˬ lawn kaꞈ a ciˉ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu shinˉ nyi awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ ve liꞈ hpu awˬ lawn maˇ k'oˆ k'o maˇ peuˬ g'a le. Chi pa taw, Laˇ huˍ ve liꞈ hpu awˬ lawn, liꞈ hpu piˍ liꞈ hpu suhˉ awˬ lawn a ciˉ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Laˇ huˍ ve liꞈ hpu suhˉ htaꞈ 1961 hk'awꞈ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ Pawˇluꞈ yuˬ tawˆ ve yoˬ. Yuˬ tawˆ peu eˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ Pawˇluꞈ, Kaˇlaˇ hpu saˍ laꞈ lonˉ Pawˇluꞈ yuˬ tawˆ ve yoˬ. Yawˇ geh teˇ geh g'a ga paˍ hk'e saˍ laꞈ lonˉ Yoˇhanˬ leh saˍ laꞈ lonˉ Caꞈ uiˍ g'a ga piˇ leh, 1961 hk'awꞈ htaˇ yuˬ tawˆ peu eˬ leh, 1962 htaˇ Kaˇlaˇ hpu miˬ lo yaˍ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve liꞈ hpu awˬ suhˉ, liꞈ hpu awˬ suhˉ chi awˬ hk'e awˬ hkuiˉ puiˍ Kaˇlaˇ hpu liꞈ hk'aˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ te le k'oˆ k'o, Kaˇlaˇ hpu ve liꞈ hpu Revised Standard Version k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ awˬ tcuhˉ peuˬ yuˬ leh, tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ taˍ ve liꞈ hpu teˇ dawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ htaꞈ saˍ laꞈ lonˉ Eˇnawˇponˇ yuˬ tawˆ taˍ ve yoˬ. 1976 hk'awꞈ te leh, 1981 hk'awꞈ awˬ kaˍ lo saˍ laꞈ lonˉ Eˇnawˇponˇ yuˬ tawˆ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ ve liꞈ hpu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh yuˬ tawˆ le k'o, Kaˇlaˇ hpu ve liꞈ hpu Good News Bible k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh yuˬ tawˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Htaiˇ miˬ liꞈ hpu te ve awˬ moˍ awˬ vuiˬ yuˬ leh yaꞈ tawˆ leh ngaˬ hui g'a yehˇ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ liꞈ hpu suhˉ tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, liꞈ hpu piˍ liꞈ hpu suhˉ htaꞈ pawˇ daꞈ leh teˇ k'oˆ tiˉ te leh yaꞈ tawˆ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, liꞈ hpu piˍ liꞈ hpu suhˉ htaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ gu g'aw leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ yehˇ chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui teˇ htaiˍ k'awꞈ caˉ leh te chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ hpawehˇ choˆ ve saˍ laꞈ lonˉ Doctor, Reverend Doctor Naˍ taˍ paˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve Doctor saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, aˉ yaˇ cawˬ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ moˍ hk'a dehꞈ teh leh, liꞈ hpu awˬ suhˉ htaꞈ gu g'aw peuˬ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ gu g'aw ve liꞈ hpu awˬ suhˉ chi awˬ k'awꞈ gu ve chi awˬ, hk'aˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh te ve le k'oˆ k'o, New Revised Standard Version tehꞈ k'oˆ ve, chi teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, liꞈ hpu piˍ kaꞈ liꞈ hpu suhˉ kaꞈ awˬ tcuhˉ peuˬ teˇ dawˇ a ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, k'awꞈ gu g'aw chehˇ ve liꞈ hpu suhˉ gu g'aw peuˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui liꞈ hpu awˬ piˍ gu g'aw ve liꞈ hpu dawˇ ngaˇ dawˇ peuˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve shehˆ hk'awꞈ biˇ a laˇ k'o lehˬ, chi teˇ hkui awˬ suhˉ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gu g'aw leh, awˬ hkuiˉ puiˍ ve teˇ dawˇ New Revised Standard Version chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, liꞈ hpu piˍ liꞈ hpu suhˉ teˇ dawˇ tiˉ k'awꞈ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi lehˬ, G'uiˬsha ve bon awˬ pa taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve liꞈ hpu chi hk'e hpehꞈ la chehˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ liꞈ mehˆ teˇ kaꞈ teˇ mehˆ ca ce-a ve cawˬ. Ponˬ laˬ htaˇ ka naˉ ehˉ teˇ maˬ bvuhꞈ maˇ cawˇ ve a ciˉ ca cawˬ ve, caꞈ yaˍ ve awˬ pa taw g'a ce-a ve, g'a htawˆ hpiˇ-a ve cawˬ ve teˇ hpaˍ, chi teˇ hkui awˬ hk'e New Revised Standard Version oˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, liꞈ hpu piˍ liꞈ hpu suhˉ hk'a peu-eˬ k'awꞈ gu g'aw leh, biˇ daꞈ ve Laˇ huˍ liꞈ hpu dawˇ maˇ maw maw shehˆ hk'awꞈ, laˬ tuˬ ve shehˆ hk'awꞈ k'o tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ha lehˬ ve tawˇ hkawˇ hto laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi liꞈ hpu shinˉ nyi awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ g'uˇ suhˍ caˉ leh teˇ lawn awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve, Liꞈ hpu shehˆ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu shehˆ ceuˬ cawˬ ve k'oˆ a k'o, nawˬ hk'aˇ hk'a, ngaˬ hui Laˇ huˍ Liꞈ hpu piˍ Liꞈ hpu suhˉ teˇ cawˬ ve neˬ, eˬ oˇ ve awˬ hk'aw k'awꞈ pehˬ a ve, ngaˬ hui ve Laˇ huˍ hkawꞈ chi hkawꞈ dawˇ hk'aw k'awꞈ pehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu shehˆ ceuˬ k'awꞈ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ ceuˬ htaꞈ ma le k'o k'o, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to a shaꞈ teꞈ leh kanˇ paˆ cawˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo g'aw nyi, Yoˇhanˬ liꞈ 1 ka naˉ 1 nyiˇ shehˆ awˬ hk'aw nyi, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ ve lehˬ G'uiˬsha geh chehˇ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ ve lehˬ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh le. Hk'e k'o, awˉ lawˉ teˇ maˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ lehˬ a shu le k'o k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve Liꞈ hpu piˍ Liꞈ hpu suhˉ, liꞈ mehˆ te leh htawˆ bvuhꞈ ve Liꞈ hpu chi, Liꞈ hpu chi hkawꞈ teˇ hkawꞈ dawˇ chi g'aꞈ Liꞈ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh bon hkawˇ maˍ laˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh bon hkawˇ maˍ laˇ ve bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ lonˉ ma shiˍ a tcuhˉ gaˇ ve le. Chi pa taw, Liꞈ hpu shehˆ ceuˬ hk'a tawˇ taˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yoˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yoˬ. Hkawꞈ chi hkawꞈ dawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ k'oˆ chi kaꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, teˇ shiˉ le le ve bon hkawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, a shaꞈ teꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le shiˍ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Leh awˬ g'uˇ suhˍ teˇ htaˇ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi shehˆ ceuˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ le. Liꞈ hpu k'oˆ ve hkawꞈ chi hkawꞈ dawˇ hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ le. Saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve bon hkawˇ hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te nyi ma taˍ leh yehˇ tuˬ le ceˇ. Yehˇ hk'aˇ k'awꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e yehˇ hk'aˇ awˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu shehˆ dawˇ, Liꞈ hpu shehˆ ceuˬ htaꞈ yehˇ tuˬ ve awˉ lawˉ teˇ hk'aˇ, Yoˇhanˬ liꞈ 20 ka naˉ 31 hk'aˬ hk'e k'oˆ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ g'a yonˍ ve yoˬ. Yehˇ hk'aˇ, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'oˆ lo le. Chi Yeˍsuˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ le. Yeˍsuˆ lehˬ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ lehˬ, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, ngaˬ ve yehˬ yaˇ ve k'a yaˇ htaꞈ k'o miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tehꞈ g'a haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ yehˇ hk'aˇ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ hui yonˍ tuˬ leh, yawˇ htaꞈ yonˍ ve pa taw, yawˇ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo nawˬ hui co tiꞈ ha tiꞈ g'a teꞈ tuˬ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi ma bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ g'a yonˍ tuˬ yoˬ k'o, co tiꞈ ha tiꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ leh, Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo chi ma ma bvuhꞈ ve ceˇ. Nawˬ hui yonˍ tuˬ chi ma bvuhꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ g'uˇ suhˍ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve a hkaw-anˬ g'a ve yoˬ. Yoˇhanˬ 1 ka naˉ 12 hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ la tuˬ yawˇ a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ. K'oˆ ve le. G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve yaˇ g'a hpehꞈ ve co tiꞈ ha tiꞈ g'a ve k'oˆ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve G'uiˬsha geh lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve, a shu htaꞈ k'oˆ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ kaꞈ hpehꞈ leh G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu hkawꞈ chi hkawꞈ dawˇ cawˬ ve yoˬ. Bvuhꞈ taˍ ve Liꞈ hpu hkawꞈ chi hkawꞈ dawˇ htaꞈ g'aw leh na yuˬ ve, g'aw leh henˇ yuˬ ve, g'aw leh shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ maˍ piˇ ve, a laˬ, a sheh hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 1 ka naˉ 3 awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tcuh kaˍ paˍ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'aw leh na ve chaw awˬ bon uiˍ ve yoˬ. A laˬ, g'aw leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ a ve. Chi pa taw, liꞈ te bvuhꞈ a ve G'uiˬsha ve a shaꞈ teꞈ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. G'a g'aw yuˬ ve yoˬ. G'a henˇ yuˬ ve yoˬ. G'a tawˇ yuˬ ve yoˬ. Lehˬ chi ve chi hk'e te leh g'a yehˇ ve yoˬ. Hk'e nyiˇ maˬ teˇ maˬ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve bon hkawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ g'a na yuˬ leh, g'a kaˇ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a veuꞈ deh leh, g'a kaˇ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo na yuˬ leh te htaˇ, awˬ shiˍ awˬ nu g'a nawꞈ la piˇ ve, chi na yuˬ leh te ve awˬ hk'aˇ le. Chi pa taw nawˬ hui teˇ shiˉ le bon hkawˇ bon yehˬ laˬ ve chi yoˬ leh, na yuˬ leh te tuˬ bon hkawˇ na la ve yoˬ. Yawˇ heˆ laˇ. Teˇ shiˉ le le bon yehˬ hk'aw ca mui la ve 1 naˍ riˍ 2 naˍ riˍ htaꞈ ma ca te la le. Bon hkawˇ htaꞈ na, a shaꞈ teꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh henˇ yuˬ tuˬ, na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ, co ha awˬ ha hpu awˬ shiˍ nawˆ laˇ tuˬ bon hkawˇ na la ve. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon hkawˇ hk'a dehꞈ na chehˇ pa taw awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Hk'e awˬ g'uˇ suhˍ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ le k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te luˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a te luˬ ve, yuˬ baˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a yuˬ baˬ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gu kawˍ cawˇ ve, te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'awꞈ gu kawˍ leh g'a te k'ai ve. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. G'uiˬsha loˍ nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ hk'aˇ suh k'ai k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aw lo Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh yuˬ baˬ k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh yuˬ baˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ sheˍ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh yuˬ keu leh gu kawˍ leh a shaꞈ teꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Chi pa taw 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 7 ka naˉ 1 hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Hk'e te leh haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui lehˬ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a taˍ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ to leh nyi ma htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ te ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ tsuhˇ baˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to leh nyi ma teˇ ceuˬ le le htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ te ve teˇ ceuˬ le htaꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh tsuhˇ baˬ yuˬ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ biˇ la piˇ-a veuˬ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ceuˬ biˇ la tuˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh g'a gu kawˍ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh g'a yuˬ keu ve, chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te g'a ha yehˇ tuˬ le ceˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ le. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ tiˍ taˍ leh, tehˆ nyi leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hk'aw cawˬ k'o yuˬ baˬ tsuhˇ baˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw nyi leh tehˆ nyi leh ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ k'o yuˬ keu, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ laˇ piˇ ve le. Miˬguiˬ ve a loˍ htaꞈ yuˬ baˬ leh, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve Awˬ ha hpu awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ te ve. Chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw g'a yuˬ baˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw g'a yuˬ baˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˇ ceuˬ. Teˇ ceuˬ, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ maˇ teh ve awˬ ceuˬ yuˬ baˬ ceˇ. G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ chehˇ kuiˬ lo maˇ teh ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ yuˬ baˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ, awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ yuˬ baˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh, awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ yuˬ baˬ. G'uiˬsha aꞈ kehˉ chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ yuˬ baˬ ceˇ. Leh awˬ hk'e, a shawˉ ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ yuˬ baˬ. Chi ve lehˬ awˇ maˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw g'a yuˬ baˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aw g'a yuˬ keu cawˇ ve awˬ ceuˬ awˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Naˍ baꞈ teˇ, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ veuꞈ deh le. Naˍ baꞈ nyiˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh te tiˉ uˉ peunˍ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ. Chaw yaˇ maˇ uˉ peunˍ, jawˇmawˇ maˇ uˉ peunˍ, hpu shi maˇ uˉ peunˍ, aˉ yaˇ kanˇ paˆ maˇ uˉ peunˍ, a shu uˉ peunˍ le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hk'aˇ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ uˉ peunˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ veuꞈ deh. Naˍ baꞈ shehˆ, a shawˉ ve a loˍ htaꞈ yuˬ baˬ leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve htaꞈ veuꞈ deh. G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ veuꞈ deh. Awˇ maˬ teˇ maˬ, a shawˉ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve htaꞈ yuˬ baˬ leh, nyi ma nuˇ nehˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ veuꞈ deh. Yuˬ baˬ cawˇ ve awˇ ceuˬ, g'a yuˬ keu cawˇ ve awˬ ceuˬ awˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ geh shiˍ-oˬ. Chi pa taw a shawˉ awˬ to chaꞈ nyi, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma uˉ peunˍ chehˇ le. Ngaˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma naˍ baꞈ teˇ teh le. Chaꞈ nyi tehˆ nyi. Aˬ htoꞈ ma g'a yuˬ tehˆ nyi le. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yuˬ leh g'a tehˆ nyi ve, G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ yuˬ baˬ leh, daꞈ ve G'uiˬsha loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ g'a yuˬ keu ve k'oˆ ve, yuˬ baˬ cawˇ ve awˇ ceuˬ, yuˬ keu cawˇ ve awˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ g'uˇ suhˍ awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'aˬ le k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a pehˬ piˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a ve chi htaꞈ, ngaˬ hui yonˍ a ve chi htaꞈ maˇ g'a kaˇ sheˍ ve chaw htaꞈ hto piˇ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ ve, k'awꞈ pehˬ piˇ ve, tawˇ pa haˉ te k'o ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a caˇ bvuhˆ ve yoˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ meuꞈ jehˇ chehˇ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a k'awꞈ pehˬ caˍ piˇ ve, chi hk'e te teˇ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 2 ka neˉ 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a pehˬ piˇ ve, g'a pehˬ caˍ piˇ ve, shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ maˍ piˇ ve k'oˆ ve teˇ maˇ, chi hk'e g'a te yehˇ ve yoˬ. Chi hk'e g'a te haꞈ yuˬ ve, haꞈ yuˬ ve htaꞈ chi hk'e g'a k'awꞈ te yehˇ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Naˍ baꞈ teˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ suh htaˇ hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ leh na yuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ lehˬ laꞈ ka hk'oˆ suh law hk'a te awˬ leh meuˇ ka tiꞈ yeˬ leh na yuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ veuꞈ deh taˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ teh taˉ leh, awˬ ceˬ ve nyi ma veuꞈ deh leh, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ a shaꞈ teꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mvuhˇ naw k'aw jaw aꞈ teh taˉ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh awˬ suhˍ shaˍ hpfuhˇ yaꞈ la leh, tuꞈ hkanˍ ve hk'aw laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve, jawˇmawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ teh aˉ leh, awˬ ceˬ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ taˍ ve awˬ leh meuˇ awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ, yawˇ geh cawˬ ve kanˇ paˆ, Yeˍsuˆ geh cawˬ ve kanˇ paˆ, Yeˍsuˆ geh cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to pon ce maˇ yehˇ leh, chaw yaˇ awˬ pon, loˍ ve chaw awˬ pon, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ tuˬ awˬ pon yehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn htaꞈ k'ai chaweh k'awꞈ na g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ beˬ ve lawˇ ve awˬ lawn shehˆ lawn oˇ ve htaꞈ a ciˉ k'awꞈ hteˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ yawˇ awˬ to pon ceh maˇ yehˇ. Yawˇ g'a ve awˬ bon htaꞈ yawˇ awˬ meh uiˍ tuˬ, yawˇ shu taˍ uiˍ tuˬ, yawˇ htaꞈ shu chiˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon ceh yawˇ maˇ yehˇ k'oˆ ve awˬ lawn shehˆ lawn teˇ geh henˇ yuˬ a veuˬ. Beˬ ve lawˇ ve g'a hpfuhˇ htaˇ Yeˍsuˆ awˉ lawˉ teˇ ceuˬ neˇ haiˬ beˬ piˇ ve. Yeˍsuˆ caˇ tuˬ ce ve 40 nyi 40 haˉ, 40 nyi k'o hto nawˬ ngaˬ mehˆ ngaˬ hui teˇ nyi maˇ caˇ awˬ meuꞈ jaˇ. 40 nyi gaˬ ve yoˬ. Meuꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ laˬ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ lehˬ awˬ tehˬ na G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ, haˉ pui shiˍ htaꞈ hkaoˍmonˇ hpehꞈ la tuˬ te caˇ ve, nawˬ te g'a ve aˉ laˇ. Nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu kanˇ paˆ cawˬ ve aˉ laˇ. Haˉ pui shiˍ htaꞈ hkaoˍmonˇ yuˬ-e nawˬ te caˇ, te caˇ g'a ve Yeˍsuˆ. Haˉ pui ceh tiˉ maˇ heˆ, mvuhˇ haw g'a le suhˆ ceh aˬ htoꞈ ma g'a yuˬ leh le te caˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ caˇ bvuhˆ tuˬ, yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a caˇ tuˬ, oˇ hk'e ve awˬ ceuˬ yawˇ kanˇ paˆ maˇ yehˇ. Yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ caˇ leh bvuhˆ ve G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ. Chi pa taw yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ meuꞈ a ve kaꞈ, g'a caˇ tuˬ cawˇ kaꞈ maˇ te, maˇ te caˇ. Kanˇ paˆ a hk'e le yawˇ maˇ yehˇ. Awˬ bon shinˉ htaꞈ a hk'e le yawˇ maˇ yehˇ. Hk'aˬ htaˇ k'awꞈ yehˇ le k'o k'o, Luˉkaꞈ liꞈ 9 ka neˉ 16 hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, Yeˍsuˆ ve bon hkawˇ htaꞈ ca na la ve chaw 5000 g'aˇ, oˇ mvuhˇ shawˉ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ hk'a gaˬ bon hkawˇ na chehˇ ve, mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ nyi suhˉ la lo awˬ g'aꞈ maˇ g'a caˇ-oˬ, awˬ meuꞈ laˇ-oˬ, deuˇ deuˇ shaˇ shaˇ awˬ meuꞈ laˇ-oˬ. Hk'e k'o caˇ vuiˬ caˇ tuˬ g'a hk'aˆ maˇ cawˬ. Hk'aˆ cawˬ kaꞈ chaw maˇ jaˇ, 5000 g'aˇ caˇ lawꞈ lawꞈ maˇ cawˬ le. Hk'aˬ hk'e te-o, chi htaˇ Yeˍsuˆ yawˇ ve kanˇ paˆ hpeuꞈ tawˆ leh yehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui hk'aw htaꞈ maˇ cawˬ le. Cawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw caˇ tuˬ ve hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh, ngaˇ nyi hkeh taˇ vaˇ caˇ tuˬ hteˇ doˆ a ve, ngaˬ geh cawˬ ve yoˬ. Yuˬ e laˇ. Yaˇ paˍ ehˉ yuˬ e laˇ. Yuˬ e laˇ leh Yeˍsuˆ lehˬ kanˇ paˆ te tawˆ law mehˍ teˇ pawˆ lehˬ, Yeˍsuˆ lehˬ teˇ pawˆ lehˬ kanˇ paˆ hpehˇ law mehˍ le. Teˇ naꞈ htaˇ haˉ pui shiˍ yawˇ caˇ bvuhˆ tuˬ yawˇ te g'a yawˇ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui chaw 5000 g'aˇ awˬ pon meuꞈ jehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ tawˆ tuˬ yawˇ te ve yoˬ. Kanˇ paˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ nyi hkeh Yeˍsuˆ laꞈ sheh hk'aw yuˬ leh bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Chaw 5000 g'aˇ htaꞈ pehˬ caˍ piˇ ve, bvuhˆ ce laˇ, bvuhˆ ce laˇ. Hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ ngaˇ nyi hkeh chaw 5000 g'aˇ pehˬ caˍ ve, bvuhˆ shehˉ hk'e a, bvuhˆ shehˉ hk'e ce laˇ. Bvuhˆ a ce laˇ. Bvuhˆ a ce laˇ. Ca leuˉ dawˬ leuˉ hk'aˬ nyi hk'awꞈ lawˇ cawˬ ce le. 12 hk'awꞈ lawˇ cawˬ ve k'oˆ ve, chi htaˇ Yeˍsuˆ awˬ tehˬ awˬ na yawˇ ve awˬ bon shinˉ htaꞈ chaw yaˇ awˬ pon yehˇ ve, yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ tawˆ tuˬ yehˇ ve. Hk'e k'o Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi, nyi ma taˍ hk'aˇ, yawˇ awˬ meh uiˍ tuˬ, yawˇ shu taˍ uiˍ laˇ tuˬ yawˇ maˇ te k'oˆ ve chi htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ nyi ma teˇ maˬ. Saˍtanˍ teˇ pawˆ yawˇ htaꞈ Maꞈhtehˍ 4 ka neˉ 5 awˬ hk'aw lo mvuh jaˇ ve hk'aw, mvuh jaˇ ve bon yehˬ lonˉ hk'oˆ shiˍ taˆ e ve yoˬ. Bon yehˬ lonˉ hk'oˆ shiˍ taˆ e leh, nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve kanˇ paˆ cawˬ ve, nawˬ pawˆ ce hk'a le. G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ lehˬ, nawˬ ve hkui sheh miˬ chehˇ hk'oˆ lo maˇ g'a dawˆ heuˆ tuˬ maˇ g'a naˬ tuˬ, nawˬ htaꞈ g'awˆ tiˍ laˇ tuˬ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ k'oˆ ve naˉ. Yeˍsuˆ k'oˆ chaw pawˆ ce ceh maˇ heˆ, hk'e k'o tcuhˍ te ce kaꞈ g'a ve. Yeˍsuˆ kanˇ paˆ cawˬ ve, g'uiˇ ce kaꞈ g'a ve, pehˬ k'awꞈ liˇ te ce kaꞈ g'a ve, hk'e k'o tcuhˍ te a hk'aˬ hk'e te kaꞈ g'a ve, hk'aˬ hk'e te ce, bon yehˬ hk'oˆ te yehˬ kaꞈ g'a ve, hkui sheh teꞈ chiˉ maˇ naˬ tuˬ yawˇ te g'a ve, yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ kanˇ paˆ chi hk'e kawꞈ yawˇ maˇ yehˇ. Chi hk'e kawꞈ anˇ tuˬ te ve, anˇ tuˬ te ve, anˇ tuˬ te leh yawˇ htaꞈ shu chiˇ mvuh laˇ tuˬ yawˇ maˇ te. Chi hk'e te leh yawˇ htaꞈ shi awˬ meh g'a tuˬ yawˇ maˇ te. Hk'aˬ hk'e te le le, hk'aˬ hk'e htaˇ te le k'o, yawˇ loˍ jaˇ chehˇ ve, Yoˇhanˬ 13 ka naˉ 14, oˇ ve gaˬ htaˇ yawˇ te ve yoˬ. Yawˇ ve kanˇ paˆ oˇ teˇ hk'aˇ te ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te le, mehˆ cuˉ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ mawˬ piˇ ve, hkui hteh chaw teˇ hpaˍ, hkui luˬ paˍ teˇ hpaˍ gu na-e piˇ ve, neˇ geh chaw teˇ hpaˍ neˇ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve, suh ve chaw teˇ hpaˍ teꞈ tu la piˇ ve, Liꞈ hpu Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ hk'aw g'aw nyi. Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ pon teꞈ chiˉ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ chaw chi ma loˍ chehˇ ve, na chehˇ ve, tu chehˇ ve, Yawˇ g'uˇ suhˍ ciˉ gu na Yeˍsuˆ ga laˇ-oˆ mehˍ k'oˆ htaˇ gaˬ k'o, Yeˍsuˆ lehˬ chaw chi ma awˬ kaˬ lo buiˇ tawˆ e leh, gu na-e piˇ ve, teꞈ tu la piˇ ve, neˇ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve, mehˆ cuˉ paˍ mehˆ mawˬ la piˇ, hkui hteh paˍ hkui k'awꞈ paˍ gu na-e piˇ ve, awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ k'o, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve hkui sheh htaꞈ kaꞈ tsuhˇ piˇ ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve hkui sheh htaꞈ yawˇ tsuhˇ piˇ ve, chi ve Yeˍsuˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ le. Yawˇ ve awˬ meh uiˍ tuˬ yawˇ maˇ te. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ tawˆ la tuˬ te ve, shu loˍ jaˇ ve mehˆ g'uiˬ tawˆ chehˇ ve, suh hkanˍ naˬ hkanˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw awˬ pon, yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ ve, yawˇ ve awˬ bon shinˉ htaꞈ yehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Saˍtanˍ hk'awꞈ shiˍ k'ai piˇ le k'oˆ k'o, mvuh jaˇ ve hk'aw teˇ shiˍ awˬ hk'oˆ lo shiˍ taˆ e leh, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve mvuhˇmiˬ leh mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˍ piˇ leh k'oˆ ve, hk'aw pui hk'oˆ lo shiˍ taˆ leh, mvuhˇmiˬ leh mvuhˇmiˬ ve awˬ meꞈ hponˇ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ maˍ piˇ-oˬ, heuˆ gaˇ jaˇ lawˬ lawꞈ le. Maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Saˍtanˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Nawˬ ngaˬ htaꞈ hkui tcuhˉ tehꞈ leh oˉ k'oˍ pui laˇ k'o, chi ve hk'a peu-eˬ nawˬ mawˬ chi hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Saˍtanˍ Yeˍsuˆ htaꞈ beˬ piˇ ve le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, paw sha tuˬ hpyaˆ laˇ yawˇ maˇ te. Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ paw sha tuˬ, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ sha tuˬ, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ a siˍ pyeˬ leh yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ maˇ te. Yawˇ Yeˍsuˆ, yawˇ teˇ peu-eˬ hkui tcuhˉ tehꞈ oˉ k'oˍ pui-a k'o, miˬguiˬ oˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh venˇ hk'a peu-eˬ, hk'a peu-eˬ yawˇ g'a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ paw sha tuˬ Yeˍsuˆ maˇ g'a caˇ. Ca k'o kaꞈ g'a ve naˉ, ca k'o yawˇ awˬ pon ceh yoˬ. Ca k'o yawˇ awˬ pon ceh g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ pon ceh yawˇ maˇ te k'oˆ ve, hk'aˬ htaˆ te le. Yeˍsuˆ hk'aˬ htaˆ te le. Yeˍsuˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ g'aw nyi. Yeˍsuˆ lehˬ, awˬ leh meuˇ a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ a shaꞈ tanˇ ve, Yeˍsuˆ leuˆ yuˬ ve yaꞈ k'aw ehˍ hpyaˆ laˇ teˇ hkui tiˉ paw sha leh a shaꞈ ponˬ tuˬ ve, miˬguiˬ hpu shi mawˇ jeˬ yaꞈ k'aw yawˇ maˇ ca. Laꞈ ka yaꞈ k'aw k'oˆ ve htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Laꞈ ka yaꞈ k'aw k'oˆ htaꞈ ma le. Tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ a shaꞈ tanˇ ve yaꞈ k'aw, shu tiˇ shu dawˆ ve, shu cuˇ dawˆ ve, aˉ chuˇ tcuhˍ a hk'awˆ ve, gehˇ juˆ ve, a shaꞈ tanˇ ve, hkanˍ suh ve, laꞈ ka yaꞈ k'aw htaꞈ Yeˍsuˆ leuˆ yuˬ taˍ ve, yawˇ paw sha tuˬ oˉ k'oˍ teˇ peu-eˬ pui-a k'o paw sha ve yoˬ. Yawˇ awˬ meꞈ hponˇ g'a jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ teˇ g'aˇ awˬ pon ceh tiˉ yawˇ maˇ te. Miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon hpehꞈ sha paw sha biˇ lawꞈ ve k'oˆ ve le. Co-e vaˇ piˇ suˍ nawˉ tehꞈ taˍ biˇ lawꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, abundant life, eternal life, ထာဝရအသက်, co co taiˍ taiˍ ponˬ ve hpehˇ ve g'a tuˬ, laꞈ ka yaꞈ k'aw htaꞈ Yeˍsuˆ leuˆ yuˬ taˍ ve k'oˆ ve, chi teˇ maˬ henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ hkui te a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ htaˇ, a shu ve awˬ meh uiˍ tuˬ, a shu awˬ pon ceh awˬ meh daꞈ daꞈ g'a tuˬ, shu ngaˬ hui htaꞈ taˍ uiˍ laˇ tuˬ, shu ngaˬ hui htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ, shu ngaˬ hui htaꞈ yawˆ yan laˇ tuˬ awˬ pon ceh a shaꞈ teꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ heˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, shu awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve, shu loˍ chehˇ ve chaw awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ tawˆ la tuˬ a shaꞈ teꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ veuꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ k'ai tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ teˇ tawn, yaꞈ shawˉ naꞈ hk'a k'oˆ k'ai peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngehˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ geh k'awꞈ yuˬ cuˬ leh k'awꞈ dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ g'a piˇ ve k'o, yaꞈ nyi Liꞈ hpu shinˉ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ hpaˍ henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve leh ngaˬ hui yonˍ taˍ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ, liꞈ te leh bvuhꞈ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve bon hkawˇ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, biˇ jaˇ ve, yeˬ jaˇ ve, hteˇ jaˇ ve, cawˇ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, biˇ jaˇ, yeˬ jaˇ, hteˇ jaˇ, cawˇ jaˇ, daꞈ jaˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ, jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ yonˍ taˍ loˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, chaw yaˇ teˇ le le awˬ pon ngeh chaweh g'a k'oˆ k'o, aˬ htoꞈ ma laˬ shuˍ le k'oˆ k'o, nyi tuˬ ve mehˆ g'euˆ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi tuˬ ve mehˆ g'euˆ, mehˆ g'euˆ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui awˬ to nyi tuˬ ve, teˇ g'aˇ le le bon yehˬ maˇ gaˬ la htaˇ, oˉ k'oˍ nuˇ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve mehˆ hpfuhˇ shehˍ ve mehˆ g'euˆ htaꞈ ngaˬ nyi taˍ ve yoˬ. Mehˆ g'euˆ aꞈ nyi teˇ hk'aˬ lo teˇ hk'aˇ maˇ daꞈ ve hk'aˬ teˇ hk'aˇ gu cawˇ ve, mehˆ g'euˆ aꞈ nyi aˉ leh hk'a dehꞈ veuꞈ leh laˬ ve hk'a shuˍ, mehˆ g'euˆ aꞈ nyi leh awˬ suhˍ shaˍ awˬ to daꞈ kehˬ g'a ve hk'a shuˍ, co ha mehˆ g'euˆ hpehꞈ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le hk'a dehꞈ g'a g'aw ve, g'a g'aw g'a henˇ g'a na yuˬ ve k'oˆ ve, heh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gu pa laˇ g'a ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ, luˬ k'ai taˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ gu pa laˇ g'a ve, k'awꞈ gu daꞈ laˇ g'a ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le awˬ shehˆ poˬ g'a caˇ ve ngaˬ hui, awˬ maˇ caˇ k'o awˬ suhˍ shaˍ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh g'aw leh henˇ yuˬ na yuˬ htaˇ hehꞈ, co ha awˬ g'aˇ cawˬ la ve. Chi pa taw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a caˇ ve, g'a na ve, g'a henˇ yuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve saˍ laꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui lehˬ yaꞈ k'aw yaꞈ puiˉ ve yoˬ. Shiˍ aˬ htawˇ maˇ k'oˆ, maˇ shiˍ aˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw yaꞈ puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw cawˇ ve maˇ cawˇ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, a shaꞈ teꞈ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, hpeuꞈ maˍ laˇ g'a ve yoˬ le. Maˍ laˇ g'a ve yoˬ. Cawˇ ve yaꞈ k'aw maˍ laˇ g'a ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ maˍ laˇ g'a ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˍ laˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ g'a g'aw ve, g'a haꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, yonˍ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ g'a nuˇ puiˉ ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ puiˉ ve yoˬ. Awˬ suhˍ shaˍ kaꞈ g'a nuˇ puiˉ ve hk'e, co ha hpawˇ kaꞈ g'a nuˇ puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw yonˍ ve g'aˇ e g'a nuˇ puiˉ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ leh ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ piˇ laˇ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ g'a g'aw ve yoˬ, g'a caˇ ve yoˬ, g'a dawˬ ve yoˬ, g'a henˇ yuˬ g'a na yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ ve a shaꞈ teꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ, chaw yaˇ k'oˆ ve dawˇ law kuiˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw lehˬ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon, chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon, hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon dawˇ law kuiˬ piˇ a laˇ ve, Yeˍsuˆ lehˬ a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'o tawˇ hkawˇ piˇ a laˇ ve, chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ tuˬ dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ ve, laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ hk'aˬ hk'e te k'o hk'aˬ teˇ hk'aiˉ gaˬ ve hk'aˬ g'a chehˇ tuˬ ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ cawˬ k'oˆ leh, teˇ nyi k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ ve, a shaꞈ teꞈ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ teˇ ka naˉ shehˆ awˬ hk'aw lo sheh g'aw k'ai peuˬ ve hk'e le, tcuh kaˍ paˍ ve liꞈ k'oˆ ve chaw, Liꞈ hpu aꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ 40 g'aˇ, Liꞈ hpu bvuhꞈ paˍ 40 g'aˇ, 1600 hk'awꞈ awˬ yanˇ yuˬ leh bvuhꞈ taˍ ve, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ bvuhꞈ taˍ ve G'uiˬsha ve a shaꞈ teꞈ leh kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ teˇ shehˆ awˬ hk'aw k'oˆ a ve hk'e le, haꞈ yuˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ, na yuˬ, henˇ yuˬ loˬ le. K'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha awˬ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw yuˬ keu leh, G'uiˬsha awˬ loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o yuˬ baˬ le. Chi awˬ lawn lonˉ ma yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ yuˬ baˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw Awˬ ha hpu awˬ shiˍ nawˬ tuˬ yuˬ keu. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ a shu awˬ to awˬ pon ceh maˇ yehˇ leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ yehˇ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ te le le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui hk'aw cawˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ hpu shi mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ cuˇ yiˍ maˇ heˆ. A shu awˬ to pon ceh yehˇ maˇ yehˇ leh, shu awˬ pon, loˍ chehˇ ve chaw awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon, miˬguiˬ Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ yehˇ puiˉ ve yehˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ te le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naˆ piˇ-oˆ.